Yaramaz Şirin mi bu? Takla atan köpeğin nerede? Aa! Ah! Robotunu gıdıkla bakayım. Ana. Gıdıkladın değil mi? Gıdıklandı da dinmedi. Hmm. Öteki oyuncakların nerede? Kardeşinin oyuncakları burada. En sevdiği oyuncaklar burada. Aa! Evet. Gelmedi mi daha? Vay. O Şirin'i kim aldı sana? Kaka. Kim? Gaga. Gogo kim? Gaga abi. Nerede şimdi? Ha? Hayır, Gogo nerede? Gaga orada. Gogo burada mı? Allah Allah. Peki Şirin ne yapıyor? O Şirin yaramaz Şirin bence. Düştü Şirin. Düştü. Güçlü Şirin mi? Robot ne peki? Robotlar ne? Bir insana dönüşüyor. Oo, gıdıklayınca mı dönüşüyor? Gıdıklı. O zaman şimdi tekme vurayım ben onlara. Vurmadı ki, kaçmadı derdi, korkmadı derdi. Seni nasıl uyandırdım ben bugün? Nasıl? Pencerene geldim, ne yaptım? Tıkta uyandım. Camı mı tıklattım? Saat kaç biliyor musun şu anda? 4. Öğleden sonra 16.00. Sen bu saate kadar niye uyuyorsun? Şimdi okul izliyor, bakmak istiyorum, uyanmak istemiyorum. Uyanmak istemiyorsun. Vay. İyi, ben de gezmeye gitmek istiyorum. Ama ölüyorum ama. Hı? Geçmecinin bacakları vuruluyor ve ölemiyorum. Bacakların yoruluyor ve yürüyemiyorsun. Eskiden yürüyordun. Evet ama şimdi ölemiyorum. Demek ki güçsüz kaldın. Yemek yiyemiyorsun. Ondan mı oluyor acaba? Neyse. Ama bugün nomutumu bitirdim. Yumurtanı bitirdin mi? Aferin sana. Poglaşım bitirdim. Ben sana ne getirdiğimi biliyor musun? Waffle. Brownie. Trileçe. Ama yemek yedikten sonra hepsini verebilirim sana. Başka bir sürprizim daha var. Fıstıklı fıstıklı böyle. En sevdiğin lavaşlardan aldım. İçinde de böyle etler var. Ha. Tavuk şiş de var. Yaşasın. Hadi kapatayım o zaman. Ben gidebilir miyim? Ne demek gidemem? Gideceğim ben. Gideceğim ben. Gidiyorum. Anam bugün kar yağacak. Kar mı yağacak? Hii. O zaman hiç çıkmamam mı lazım? Üşür müyüm? Şu. Ama kalın giyindim ben. Evet ama o. Şapkam da var. Bak şapkama. Evet ama ne dedi o seni bir buza dönüştürüyor. Buzlar Kraliçesi Elsa buralarda mı? Karlar Kraliçesi miydi? Buzlar Kraliçesi miydi? Ne yapıyor Elsa? Elsa şimdi dondurmayı alıyor. Beni dondurmasın. Ben de onu dondururum. Yüzüğün nerede? Elsa yüzüğün. Oo. İyi. Hadi Şirin'i kapatalım gidelim. Kapatıyorum. Götüreceğim Şirin'i. Hayır. Niye? Ben aldım onu. Ama onu İyi bakar bakıyor mısın? baba. İyi bakar mısın? İyi bakacağım işte. Söz veriyor musun? Tamam. Her gün yemeğini yedirecek misin? Ne diyeceğim? O robot bir kere, onun yemeği yok ki. Beni kandırma. Ondan ne oldu biliyor musun? Ne vereceksin Ondan- ona? O zaman onu sevmen lazım. Kucakla mesela, öp onu. Öteki Şirin'i sevmiyor musun? Hissediyorum. Ya civciv ağlarsa? Bunların içinde en çok hangisini seviyorsun? Bunu. Oo, ayırt etmek yok diyorsun yani. Üçünü de seviyorum diyorsun yani. Peki, o zaman bay bay. Öpücük gönder.